Khe obo hai phano ani rang ya kho obo. Silparam gana o ang delivery rinai. Ang tabuk yak bayap song haini hai lamsa phiro kwtal video o. Hyderabad o belai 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 khe satung tungnani chengkha. Tabuk diborni 12:30. Eba khe 12:30 ni kisa laikha na. Khe omai jora o satung tungmani yang digi nai naidi bwswk satung ekdom tungnai hinwi tungsukha. Omai somoio no satung tungbugo yang 12ta ni simi yang 3ta jora rok satung mar khe tungo. Hinkhe ang tabuk duty o ongkhorjak. Kintu bai je tungmani jora o no log out khaimaya duty. 12ta ni simi 4ta jora eba 3:45 jora log out khaimaya. Khe a jora o no duty bo khaina nango khe aswk satung kutung. Haiphano kok kwrwi je samung khaina nangmani, je khaina nangmani abono to kharwi no khaina nango. Khe tabuk ang yango order phaina phaitwi ang o jaga o srapsa buphang tola o khe bathai. Tabuk no kaisa order kwlaikha. Abo wngkha rice ball hwnwi kaisa tongo. Yang bo jaga hwnkhe abo wngkha Kondapur. A jaga o rice ball hwnwi tongo kaisa nok, nogo no bo kaisa restaurant hai khulogwi bo order rohorwi tongo. A jagani order kwlaikha, tabuk ang thana nangsinai. Khe thanani swkang yango naidi kaisa lola balai khe bini kunu yarung bo kwrwi. Bini kunu yarung kwrwi. Bo se yarung hai. Naidi obo buphangni saka o bwlai rokni saka o ma tongkhano bo kwthang se tongkha. Bini kuno amtwi ha o tosnai bo kwthang tongna nango abo hai kwrwi. Ang obono onek naithokjago. Agi chwrai rogo chwng bolong rogo thangkha hwnkhe chwng tok rok, tok bothor rok naithok kha hwnkhe bolong rogo thangkha hwnkhe omo hai obo rokno chwng nugo. Khe omo hai rokno nugo hwnkhe tabuk hwnkhe onek nukya balukmani bagwi obono nukha hwnkhe onek bwkha rok srangwi tongthogwi phaio. Naidi omo kaisa belai no naithotok nungjago ang. Bono kaisa khum hai swngjak se ang. Tamni khe kormo khaiwi bo buphang bwlaini saka o khaiwi bo kwthang tongwi tongo. Khe tabuk yango satung kuchukma obo kaisa yango oro apartment mang omo Hafizpet kwlaio. O Hafizpet area. Yango hwnkhe Kukakpali thangma lama, khe Kukakpali ni Hafizpet ni kaisa goli o habwi phaiwi o jaga o. Hinkhe bayap song kang tabuk thangsinai order nainani bagwi tei kwrwngwi tongdi, nai tongdi. Bayap song tabuk ang order nainani thangwi tongo. Obono wngkha je Hafizpet ni lama, ang tabuk Kondapur o thangwi tongo. Ei aro bo nukha na je ang samani o buphangni bwlaini saka o khaiwi kormo colour budu khai eba chanai borok hwnkhe Maggi rokno sinina, Maggi hai omo bwswk se naithotok wng tongo oro bo nai. Thaisingo ayang bo haino tei oro bo. Khe oro hwnkhe kom kho, oro khe kisa sa. Ang obono naithokjago, khum hai wngjago oboni. Bo hwnkhe main road o thangwi tongmani lama, main road o sogwi ya kho. Thik nai naidi thalik buphang. Thalik buphang tai thaluk bwthai bo tongo. Thalik bwthai tai thalik buphang. Thalik kai. Hwnkhe abo mung kha hwnkhe borokni bagwi wngkha ta. Tai tamo sanai he na. Hinkhe obono khainai borok hinkhe bodri bod kheno khai tongo. City o tongwi bo haino thalik rok kaiwi thalik bwthai rok manwi tongo. Hinkhe tabuk ko main road malaikha, je main road malaiwi tabuk yagra gala bwkhago khonwi thangsinai. Khonwi thangwi yagra gala bwkha thangwi je rice bowl tongma jaga o ang thangsinai. Tabuk o rice bowl ni gana o sokpaikha, o jaga bwswk Swiggy, Zomato rok o jaga o naisingwi tongbai order ni bagwi. Ko baksa ang order naharwi phaikha. Khe ang bo haino sakao thangwi order naini. Food ready wngya kho, aboni bagwi naising ma tong rani. O jaga o se. Rice ball o jaga o. Rice ball nai do oro swijak. Yang twi order rijak kwbangma borok rok borok naising tongbai kha. Ani hwnkhe waiting o hwnkhe order ready wngya hwnkhe naising tongo. Order tubui phaikha, order mankha. Oro bai swijak nai di. Try khai nai di. Order mankha, ta pick up bo khaikha, hwnkhe thangwi tuni risinai. Talang sinai. Ang tabuk je ani oro parcel tongmani ang rinani thangwi tongo. Yang teisisa bwskango hwnkhe malai sinai. Boton Living hinwi kaisa building, ah jaga o tuni risinai. Korono. O jaga no ang khe oro parking khai sinai. Go ang security no ri kalang thang sinai, tamo hwnkhe oro security no maro. Cash payment. A103. A103. Cash payment hai, call karna padega bhai. Call karna. Cash payment bai apsong. Rang man gara kha. Cash ba rang ri rikha. 220 taka. Khe obo hai phano ani rang ya kho obo. Obo ani je betonni rang tanjaknai. Khe ang o jaga o matro 30 taka, 40 taka hai se mano. To obo je bad baki hwnkhe company rang se. To cash mangra kha ani pocket o tongra nai. A few moments later. QR code no kaisa order khlai kha tabuk thangwi naigra na. Sadung tungmani belai no tabuk tungmani jora. Hai phano ang khe sweater chumjak norok nukha na. Tamni khe yang ni kolom twi rok khe lakha hwnkhe. Bo hwnkhe kamchwlwi chumjak bagwi ani oro photo buna phaio. O borok no photo bui ri hoka. O Swiggy ni dress chumjak ya bwla hwnkhe ani oro ni dress se bo thang se. Khe tabuk ang order naigana. Order nang bagwi oro thang se. O order mankha tabuk talangwi tuni ri sinai. Waki wak ni. Waki wak. O jani order tabuk Silparam o talangwi tuni rinai. Hwnkhe tabuk ang talang sinai hwnkhe thang sinai. Hyderabad o satung tungmani bagwi ekdom satung tungwi tongkha. Tabuk time wngkha 2ta hai jorani time diborni. O jorao nai nai je satung kutung wngmani norok bo camera o nugwi tongkha na. Obo wngkha Hitech City, Hitech City ni lama. Kwbangma borok rok samung khainani bagwi ongkhorjak tei samung tangwi tongbaio. Yango norok nukha na naidi. Oro jani jani samungni bagwi kwbangma borok rok ongkhorwi samung khai tongbaio. Hai phano yangni satung wngkha twi rok simi kangnai jat satung atwi ma tongo ang. Tamo bagwi hwnkha hwnkhe satung tung phano lengya, kolom twi rok phaiya. Tabuk ang sweater chumjak se. Sweater chumui se ang duty khai tongo. Tamo bagwi hwnkhe kolom phano kolom twi ong phaiya ni bagwi. Metro phai tong naidi. Saka tei metro. Iko metro. Metro gari phai tongo. Yang saka twi lainai. Oro kisa ang lama kongkoi tongmani bagwi nukliya wngwi thangkha. Haisingo yang twi phaimani metro gari. Hinkhe obo wngkha ko Cyber Tower. Oro khe KFC tongmani. Hinkhe tabuk ang yaksi gwla khonwi thangwi Silparam gana o ang delivery rinai. Ang tabuk yaksi gwla khonai omo KFC. O Shilparam ni main gate o no delivery rinani. O jaga no location rijak ang tabuk oro ongkhor sini parking khai sini. Chwng tabuk nogo kiphilwi tongkha. Logi o ani ukulugo eko mama bo tongo. Khe chwng nogo kiphilwi tongkha tabuk nogo thanai. Khe ang bo nogo thangwi mairok chawi haino hai teisa vlogging khainai. Khe tabuk chwng borok bwtwi paigrana. Tei bwskango kuruk bwtwi pai talang thanai tei nogo chwng jotono thansa khaiwi chwng pal khe kuruk bwtwi nwngnai, oro kuruk bwtwi paigrana. Parking khailaigana amo. O kuruk bwtwi paigrana, o jaga o parcel khai talang sinai kuruk bwtwi. Uncle ni aro. Uncle, parcel de do 3 cup. 3 glass. To uncle ni aro kuruk bwtwi 3 glass chwng parcel khai nogo thangwi chwng joto pal khai wnglai sinai. Obo no wngkha je machine, kuruk bwtwi swnamjaknai machine. Bo yangtwi dai rohoro ta. Yangtwi da khangkhe abo i yangtwi khe phai. I yangtwi khe phai. I yangtwi khe phai tongo ta. Thura lemon bi de do uncle. Lemon. Oh, lemon bo rwkha hinwi sao. 3 glass parcel khai talang sinai. Obo wngkha o machine ka kwtal, agi hingkha hwnkhe current bai khe se machine guri tongo aboni pore no. Tabuk omo current bai no, hai phano obo wngkha. Ice ni dal na. Sei hwnkhe o ta packing khai sinai, packing khai hwnkhe talang khai sinai. Uncle packing khai tongo. Amo bahai se tongkha nwng nungna muchungjakmani. Rang, rang. कितना है? 75. Test kok kuruk bwtwi makha, chwng nogo thangwi nungwi sinai. Khe nai tongdi kwrwngwi. Wngkha chwng tongmani nokni goli. Chwng o goli o tabuk thangwi tongo, habwi tongo. Amo nini bagwi bo ma? Okay, amo nini, ani bagwi bo ma? Okay, nini bagwi? Ni amani bagwi? Omo nini bagwi? Omo ani bagwi, omo ni amani bagwi? Nogo sokalaimani yagulo chwng je juice paitwi phaimani kuruk bwtwini, abo chwng tamo nwnglai sinai. Kuruk bwtwi. Ang khe obo. Kwtwi. Kwtwi. Thoka, bahai te thoka? Thoka. Nini naile do? Thoka thoka ni sadi, thokya thokya ni sadi. Ha? Thokya thokya ni sadi. Thoka. Okay, chini rijak hai po thoka ni sao. Chini bo amoni kuruk bwtwi sramo. Bai tu thoka rasa ni khe. Pai ring kha. Ke bayap song. Aswk nung sinai tini ni bagwi. Tabuk phano chini video no naiwi amo. Subscribe khaiya khe subscribe khaidi. Tai like khaidi. Tai bell icon no sini rwdi. Notification manani bagwi. Okay, bye. Bye. Jotono no hambai.